Hace 15 años que sé que están juntos, Nia. 15 años. Desde la primera vez que se vieron en Macé lo supe, cuando volvió con tu perfume en la ropa. Pero no dije nada, ni a él, ni a vos. ¿Para qué? ¿Para obtener qué a cambio? ¿Eh? Cada vez que se iba de viaje, ya sabía que se iban a ver. Cada vez que ibas a visitarme a París, yo sabía que en algún momento se iban a ver. ¿Pero por qué no me dijiste nada? Porque no siento angustia ni tristeza. ¿Sabes lo que es? Alivio. Saber que lo comparto con vos me alivia. Saber que puedo darte algo que necesitas me hace bien. Nunca le pedí que te dejara. Para mí, también es una forma de estar cerca tuyo. Te extrañé tanto. Yo sé. Es demasiado real la distancia, demasiado doloroso. Perdóname, perdóname. Tranquila. No importa si hablamos todos los días, yo te extraño igual. Pienso en vos todos los días. Te juro que quiero estar bien, pero no me sale. No sé cómo se hace. No me sale. Pobrecita, Pobrecita vos. pobrecita.